Aceh punya landasan, punya aturan sendiri. Syariat Islam nyan aturan pokok induk nyang na di Aceh. Barangkasoe nyang jeuet keu peumimpin wajéb geupeujalan ata nyan. Allah ka geupeuwajéb, dalam peumeurintah juga ka wajéb. Bék jeuet keu peungkhianat. Nyang teurakhir, lusa nyoe geutanyoe uroe nyoe, untuk malam nyoe, singoh, malam singoh, sampai selesai pencoblosan, orang yang telah menyalonkan diri, mereka belum punya kekuasaan. Kekuasaan penuh pada hari ini ada di tangan rakyat. Bak droeneuh kekuatan, bak lôn. Kita seorang tidak ada kekuatan, tapi jutaan masyarakat Aceh kalau berhimpun untuk menyatukan pilihan, siapa yang tanyoe piléh, sama-sama tajok suara keunan, mereka kuat karena kita rakyat yang memperkuatkan. Kepada calon pemimpin, nyoe malam nyoe, nyoe cukup jai rekaman. Jai that-that rekaman, nyoe pat HP, nyoe pat kamera, HP, HP tu. Neupeuudeb Teungku 24 jeuem seulama 5 thon nyoe ata-ata thot neupeuudeb. Bak Serambi nteuk takubah rekaman nyoe saboh. Tapeugah Abang Zainal, "Bang, neusimpan siat pengajian malam nyoe." Taipeuék beurita teutuléh sabé-sabé, siuroe sigoe tatuléh. Na phala geu ureuëng nyan. Tapeugét keu media cetak keulai. Karena tuntutan geutanyoe malam nyoe hana berlebihan. Tuntutan masyarakat Aceh hana berlebihan. Ada pemimpin karena ada pemilihan dari rakyat. Wahai calon yang terpilih, hana neupeureumeun kamoe rakyat, i kamoe kon hana meuharab bantuan bak droeneuh, tapi keukuatan bak droeneuh hana, karena droeneuh sama ngon kamoe. Nyoe kon keubeutulan tok kon, awaknyan calon droe. Meunyoe baroesa geukeuheundak lé Allah Taala, tanyoe Romi calon dua teuh, awaknyoe ka payah piléh geutanyoe mandua teuh. Meunteue Nyak Daud baroesa calon droe kah? Ha, peue keu Leumboi Sa ataupun Leumboi Dua. Ramé-ramé tanyoe tapiléh jih, tanggai 27. Tapi hana geukeuheundak lé Allah Taala lom untuk jak peuleumah droe. Man keu ukeue ka reuncana, nyoe teungoh kurencana dua keu ukeue. Ha, meunyoe hana paih suasana, hai deh. Tapi meunyoe jalan nyoe, insya Allah selesai. Cuman nyoe Teungku takawal. Meunyoe geutanyong lé ureuëng man soe seumeubeuet bak rumoh sikula, rumoh sikula nyan. Peue saboh rumoh sikula i Aceh, meuribée boh rumoh sikula i Aceh, soe seumeubeuet? Hai, ureuëng nyang dayah juga meuribée droe. Peumeurintah nyoe singoh beugeutem treun, geujak duek deungon mandum pimpinan dayah, geujak tanyong padum droe gurée nyang geupeuizin untuk menyampaikan ilmu fardhu ain kepada aneuk sikula. Peugét nanggroe Teungku ngon agama. Nyoe droeneuh ngon lôn sama tugas geutanyoe. Sepakat ataupun tidak, kita mesti bertanggung jawab untuk melanjutkan visi dan misi dakwah Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena tanyoe umat perintah Allah, "Wal takum minkum ummatu yad'u ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhau 'anil munkar." Mari tegakkan kebenaran, tegakkan amar ma'ruf, hancurkan yang mungkar. Takheun lé geutanyoe, mai tanyoe rakyat, abi apa ni na keukuatan? Na keukuatan bak geutanyoe Teungku. Suara geutanyoe nyan keukuatan luar biasa. Bék sampai suara nyang geutanyoe bri nyan untuk mendukung kemungkaran. Man ka hana taturi ya biya. Adak lôn pih hana kuturi cit. Karena geutanyoe han ék taleuem ata nyang hana lam até gob, hana kasyaf teuh. Tameudoa bak Allah. Ilôn tieb malam lôn treun lam gampông, uroe malam. Han seb lé péng bak droe lôn. Lôn teulipun ureuëng nyang na péng, lôn ka abéh péng. Neubi péng bacut keu lôn meunyoe na mudah. Lôn keuneuk meuseudeukah keu aneuk yatim pat-pat meureumpok ngon lôn. Ubé-bé mampu tajok. Lôn keuneuk yue meudoa bak aneuk yatim Aceh, bak aneuk ureuëng gasien di Aceh. Nyak, kameudoa siat bak Allah. Nyoe pat na seudeukah geujok lé hamba Allah. Kon eungkoh meudoa neuh, tapi nyoe seudeukah gob. Kateurimong lillahi ta'ala, seudeukah keudroe keuh. Kameudoa neuh, Aceh nyoe beugeupeulahé peumimpin nyang ipeujuang keubeunaran agama, nyang hana meunentang deungon aturan konstitusi nyang ada. Tapi hana meunentang. Nyoe malam nyoe, teubiet inoe, lagée reuncana tapeugah bunoe, meunyoe hana halangan sapeue neubi seuhat lé Allah, jak bak ureuëng meuninggai. Teubiet bak ureuëng meuninggai kon jak cok bantai jak éh. Malam singoh, final, ilée siat. Ka lheueh lôn yue peusapat aneuëk yatim di Langsa malam singoh ubé meureumpok. Malam singoh lôn keuneuk santôn awak nyoe idéh. Lôn keuneuk sah bak punyueng jih. Nyak, nyoe calon peumimpin nyang na di Aceh untuk geupimpin nanggroe Aceh. Nyang toh nyang gét hana taturi. Kameudoá ngon kareuna Allah, doá awak kah geuteurimong lé Allah. Kameudoá neuk beugeubri lé Allah peumimpin nyang ék jipeuseulamat Aceh donya dan akhirat ubé ék. Artinya, meunyoe ka lahé aturan-aturan gét teungku nyang sesuai deungon format syariat, insya Allah, baldatun thaibatun wa rabbul ghafur, nanggroe nyang meudaulat nyang lagée tapeugah-peugah, insya Allah taala akan terhormat nanggroe geutanyoe. Nyoe peugah haba nanggroe meudaulat, seumayang meusaboh rakaat tan, peue meudaulat, ék punggong jih. Meupunggong hana soe deungoe bak ilée peugah punyueng. Hai ék tamamam ku sakét igoe teuh. Dôh peugah haba bangai. Donya-donya karab kiamat. Awak pakat peudong syariat, jih phon ureuëng lawan Allah. Kiban cara? Soe nyang biya, soe nyang soe-soe. Ilôn pih hana gak kutu soe. Nyang jeulaih droe geutanyoe, man soe salah? Nyang paleng salah di antara salah, kon ureuëng nyan tok, lôn juga salah. Peue teuma salah, lôn gohlom ék lôn peuyakin bak ureuëng nyoe, neuseumayang syedara meutuwah, bék desya tanyoe ngon Allah. Kupeugah na tieb malam, tapi su lôn gohlom meukeunong deungon peurasaan gobnyan. Lôn mantong salah di ateueh aturan menyampaikan kebenaran. Lôn hana kupeugah gob salah, nyang phon salah lôn ju ilée. Lôn gagal menyampaikan syariat. Lôn gagal memberi pemahaman kepada masyarakat. Karena salah sidroe nyang geupeucaya lé masyarakat Aceh uroe nyoe, teumasok bak lôn geujok mic, geuyue peugah amar ma'ruf nahi mungkar. Ka lheueh lôn peugah, gohlom selesai. Maka ini juga belum selesai. Lôn mantong dalam PR karena gohlom lôn teubiet lam donya nyoe. Kon lôn tok teungku, droe-droeneuh. Meutuléh dalam kitab Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala. Peue nyang peugah lé Imam Al-Ghazali? Di ateueh ayat Al-Qur'an peurintah Allah, "Wal takum minkum ummatu yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Tugas pokok tanyoe nyang duek dalam donya nyoe, tegakkan amar ma'ruf nahi mungkar meunurot keumampuan nyang na bak geutanyoe. Tanyoe rakyat, tanyoe masyarakat, malam nyoe, malam singoh, sampai tanggai 27, keukuatan peunoh ada di tangan rakyat Aceh. Soe nyang droeneuh piléh, maka keukuatan tanyoe ka taseurahkan bak ureuëng nyan. Adakah dari dua calon nyoe ada nampak yang akan melanjutkan kebenarannya? Toh nyang deuh, tameudoa bak Allah bék salah tapiléh. Aceh nyoe keuh na bak jaroe ureuëng nyoe. Kon Aceh tok. Nanggroe Allah, nanggroe Aceh nyoe kon ata manusia. Gohlom lahé tanyoe. Gohlom lahé awak lawét nyoe. Bumoe Allah nyoe. Kon pusaka ureuëng syik teuh.